Aqyuif aqnyir deuq-or, yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq-euq radio mae. Aqkaq tsawrjeuq tsawrca-euq gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Heu-aq, Aqkaq-euq radio, Aqkaqzaq-euq gharduq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkhawq, tsafgaq dzawrgaq-eu gharduq, FEBC-anr nae bidov larluf-eu ma. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, yawzeu baw-eu lafkhoer dawqcawq puq ma de. Yawqghaq navluf jawrshar dovluf taef-a laer ngar jan ma. Nymrcif khawf tiqpov aqdui parya tanqjoer lar nya-euq mirnae, Miqyaer-anr jaceuq ma. Nymq-mr tiqjeq-iq maqjanr siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr narhaq kar-eu cardawq hawbymr maq, ma mirkhanq-anr jawr-eu aqyuif aqnyir Aqkaqzaq deuq nae car-euq cardawq pyeuf-eu mae. Aqdui tiqghaq tiqgar jawr-eu khawf, Yeqsur-euq kakhof nae guiqlanq dawqmaeq-ir kar beu. Saqsaq naq gar kharngae nya lof-aer, shaqkawq sarkawq maqguv ni. Aqdui tiqghaq tiqdzer mrshaq nar-aq, Yeqsur-euq kakhof dzaeq guiqlanq dawq yawqgar nar-aq, navmaqyawshaef lof-aer, baqlaq yawshaef lof-aer, Yeqsur-euq kakhof dzaeq. Aqdui tiqkawv lof-aer ir ma, aqdui tiqkawv lof-aer mr ma. Nawr hawr ngaq-anr kakhof naeqlaf-eu guiqlanq dawq, aqdui tiqkawv lof-aer ir ma, aqdui tiqkawv lof-aer mr ma. Yeqsur-euq kakhof dzaeq byanlar taef-a. Aqdui tiqghaq tiqgar jawr-eu khawf, Yeqsur-euq kakhof nae guiqlanq dawqmaeq-ir kar beu. Saqsaq naq gar kharngae nya lof-aer, shaqkawq sarkawq maqguv ni. Aqdui tiqghaq tiqdzer mrshaq nar-aq, Yeqsur-euq kakhof dzaeq guiqlanq dawq yawqgar nar-aq, navmaqyawshaef lof-aer, baqlaq yawshaef lof-aer, Yeqsur-euq kakhof dzaeq. Aqdui tiqkawv lof-aer ir ma, aqdui tiqkawv lof-aer mr ma. Nawr hawr ngaq-anr kakhof naeqlaf-eu guiqlanq dawq, aqdui tiqkawv lof-aer ir ma, aqdui tiqkawv lof-aer mr ma. Yeqsur-euq kakhof dzaeq, aqdui tiqkawv lof-aer ir ma, aqdui tiqkawv lof-aer mr ma. Nawr hawr ngaq-anr kakhof naeqlaf-eu guiqlanq dawq, aqdui tiqkawv lof-aer ir ma, aqdui tiqkawv lof-aer mr ma. Yeqsur-euq kakhof dzaeq byanlar taef-a. Sanqpaq Yeqsur-euq kuirlaf deuq pyeuflar taef-a. aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr kharya narhaq ngae, nuisar of-eu jeq zalar mir-a. Hawr-eu laqkhaq khawf caerlar mir-a. Khoertaef-aer maqngeurni, ghaq khawf lanqlar mir-a. Teumirnae nymq-mr aqdui Miqyaer-euq dawqkawq-anr narhaq geuf kar-eu. Gaq-euq aqyuif aqnyir Aqkaqyaq yawqghaq navluf-or, mirnan yagaq-euq khofshuif-eu garkawv noeqtaq ma lor. Iqnan khawf khofshuif-eu garkawv parbi dovlar ma. Yawqghaq navluf-anr uqduq tanq ma. 2018 khof dzeur-awr, 2015 khof-anr daef urlaf-euq yawqghaq navluf-anr uqduq tanq ma. Yawqghaq navluf-anr aqlaf caf ma de. Khof oer dzeur-awr khofshuif-anr yatae mir-awr, khofshuif-eu arnan yawshuif shuif laer yamawr-euq arnavni, Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq paq-aer ghae-eu nga. Cawq tiqpav na deuq-aq, 2015 khof-anr maqya mawrni yirjir-euq mae. Aerkhawf, nawr hawr-eu ngar-aq, Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq duidui paq-aer ghae-eu mae. Miqyaer aqdui-anr gaq-eu mirnae, khofshuif-anr bidaef urnaeq laf-euq guiqlanq-anr jaceuq ma. Ardov aqnyir, aqyawr aqmuiq, aqyuif aqtsu yawqghaq navluf naeq-aer dawqja jacawq ma. Nawmaf khofshuif-anr yadaef urlaf-euq heu tiqjeqpaq laer nuima lafkhoer maqnoeq mawrlar nya lor. Miqyaer-anr maqpov, Miqyaer-anr uqduq maqtanq-eu tsawrhaq deuq jawrluf-a siq. Yawqha nuilov kharmawf-eu lof-aer taef-aer daefluf-eu tiqdeuq na jawrluf-a siq. Miqyaer-euq Jarlif lafkhoer aer-eu, nawmaf yawdaef aqjox-aer daef ghae luf gar yanr-awq. Yawmuiq mr-eu tsawrhaq yawmuiq yani, yawdoer mr-eu tsawrhaq yawdoer yani, ngaq-euq aqlaf lafkhoer taef-aer jav ma laer aertaq-euq mae. Yawmuiq mr-eu tsawrhaq yir manr-awr, yawhaiq jeq mr-eu tsawrhaq aqcawq maqkhawr nanr-eu mirnae yir teq taef-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, khof oer dzeur-awr khofshuif 2015 khof-anr yadaef urlaf-euq mirnae, Miqyaer-anr maqsiq nya-eu deuq gharduq maqaer, Miqyaer yaf geuf-awr yawhaiq maeqnan caw tae luf-eu deuq maqaer, binoeq par-eu garma Miqyaer laeqhmq taq-euq mae. Maqjan-eu deuq bi janlar-awr, iqbax mrluf-eu nuijan maqanr ni jawrluf-eu Kalizaq deuq laer tsawrmyanr piluf-eu deuq binoeq pov-eu aryamq Miqyaer biftaq-euq mirnae, nawq-anr khof oer lafkhoer yir maqbi jir ni khofshuif-anr bidaef urlaf-eu gar noeqmawr-awq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, khofshuif-eu arkhof 2015 khof heu-aq, aqgar nae sawr ta laer aer nar, aqdui tsawrhaqzaq-anr gaq-awr kakhof laer daefle-euq Miqyaer-euq zaqyo Yeqsur daefle-eu gar nae sawrlaf-euq mae. Kakhof-eu ghaq Yeqsur mirtsaq khoertav daefle-awr aqdui iqbax gharduq kamq shir le-euq arkhof 2015 khof cuiv nuiv khof byanlar-euq mae. Yeqsur-anr nae narkhan pawjaq bisiq laer kur-eu mae. Yeqsur-anr nae heu pawjaq Erdiq laer kur-eu mae. Iqnan aqdui-aq, Erdiq-eu yir lafkhoer, guiqlanq yawdzanr-eu yir lafkhoer jawrluf ma. Teumirnae, khofshuif-anr 2015 khof-anr iqnan aqdui yadaef urlaf-euq heu-aq, Miqyaer aqdui-anr aryamq tiqjeq biftaq-euq mae. Maqjan-eu deuq bi janlar, jan-eu deuq aqyawf gar bimr-eu gharduq mae. Teumirnae, ngar 2015 khof-anr daef urlaf-euq heu, aqgeu tiv-anr jawrluf nya-a. Miqyaer-anr maqsiq nya-eu tiv-anr jawrluf nya lor. Maqngeur nar, Miqyaer-anr siqnya-eu tiv-anr jawrluf nya lor laer bi sharnoeq mawf-eu gharduq mae. Tov-aer mar-iq, nawq-anr ngaq-anr dar-eu gar pyeuf ngar. Maqjan-eu deuq-or, Yeqsur-anr pov-awr janlar-awq. Jan-eu deuq-or, yawqha-euq pyurshuir maeqnan taef-aer taqpar caw tae. Miqyaer-euq gar mr-awq. Maqjan-eu deuq-anr laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq maeqnaeq-ir-awq. 2018 khof-anr jawr ngae, maqnoeq pov maqnoeq par ni gar maqmr ni jawr-euq khawf, 2015 khof-eu lafkhoer Miqyaer nawq-anr khawf bidaef urnaeq laf-eu mirnae, noeqpov noeqpar-awr gar mr-awq. Aqkar nawr lafsawq yani mr-awq. Nawqnae mr-eu ghaqgar arpoeq Miqyaer-euq maeqshi jav mae. Tiqpav na deuq 100 bymr, tiqpav na deuq 50 bymr, tiqpav na deuq 30 bymr laer arsiq siqle taef-a laer, Jarlif lafkhoer aertaq-euq mae. Maqngeur nar, nawr aqgeu bymr geufmawf-eu nya. 100 bymr laq, 50 bymr laq, 30 bymr laq, Miqyaer-anr jan-eu Kalizaq deuq aqsurghaq maqkaq, Miqyaer gar mr nar, arsiq siqle gar yamawr mae. Yawmyaq yawcuiv maqaer siqle taef-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, khof oer jeur-awr khof shuif-anr yadaef urlaf-eu-aq, Miqyaer-euq guiqlanq-anr noeqmawr-awr maqjan-eu deuq nar janlar-awq. Jan-eu deuq nar, Miqyaer gar mr-awq. Nawr kakhof-eu jeq ya-eu lof-aer, nawq-euq cawq aqyuif aqnyir deuq Yeqsur-anr maqjan-eu deuq-anr kakhof-eu garkawv maeqnaeq-awr kakhof-eu jeq biya-awq. Miqyaer tsawrhaqzaq yawqghaq navluf-eu daef-eu saflar tiqsiq-anr gaq mae. Saflar tiq lar-iq, daqoq siqbur lanma-anr maqbi ir mawf-a. Daef-eu mirkhanq-anr bi ghof jawrlar jir nyani, Miqyaer dawqluf mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nawr khof oer-anr jawr ngae, Miqyaer-anr maqjan-aq siq laer ngeur nar, janlar-eu aryamq Miqyaer biftaq mae. Miqyaer aer-eu, laejae-awr pov-eu tsawrhaq ngaq-anr povmawr mae laer, Jarlif lafkhoer maeqnaeq laf-eu mae. Khof shuif-anr daef urlaf-eu lof-aer, nuima yawshuif noeqpar lar-awq. Miqyaer nawq-anr gaq-eu mirnae, khof oer lafkhoer nawq-anr yir maqbi jir ni sheuq urlaf-euq nga. Aqdui tsawrhaqzaq daef-eu heu-aq, sanqlanq ka-awr yaeqjaq-eu aryamq baw-eu lof-aer, aqdui-euq zir khawf aryamq baw mae de. Daefluf-eu aryamq lafkhoer jawrshar dov-eu aryamq, nar-eu gawr-eu aryamq, shaq-eu yanq-eu jeq bidaq-eu, murjur jur-eu jeq bidaq-eu aryamq laer baw mae. Guv-eu aryamq, tsawrkhav khavlar-eu aryamq laer baw mae. Guq-eu aryamq, tsawrkhav khavlar-eu aryamq, tsawrmawq mawq-ir-awr shir yamq loflar-eu aryamq laer baw-eu mae. Teumirnae, tsawrhaq yawqghaq navluf ngar-aq, aqgeu tiv-anr aqgeu-euq aryamq-anr jawrluf-eu nya laer yawqhar yawqha siqnya mae. Teumirnae, aqgeu yamq-anr jawrluf-eu maqkaq, Yeqsur-anr maqjan nar, noeqtmq khar maqya, guq-eu taef-aer daef-awr, mawq-eu taef-aer shir-eu maqngeur-a. Aqkaqyaq-euq dawqdaq aer-eu, pafshuir taef-aer maqgaq-a, pafnyoer khawf ganya mae laer aer-eu mae. Teumirnae, ngar khoermyan khanqmyan ni daefle siq laer tsawrhaqzaq tiq ghaq-iq maqpyaev caev nya-eu mirnae, nuima-anr noeq-awr jawrluf ngae, yawqha-euq nuikhanr taef-aer maqpov ni, Yeqsur-anr pov-awr jan-awq. Aqkar kayir daef-eu saflar yazir yadaef ni laeqhmq taq-awq. Laeqhmq taq-eu tsawrhaq, jeqgaf gaf-awr jirjeuq gaqjeuq taq-eu tsawrhaq-anr dur mae. Yeqsur-anr maqjan-eu tsawrhaq shir nar, jeqgaf-eu gaq smr-euq gar dur mae. Teumirnae, aryamq tsaq ngae Yeqsur-anr janlar-awq. Yawqha yawlaeq yawca mrtaq-euq yawqjeq navluf, Yeqsur-anr iqbax sharpyaeq-awr, Yeqsur aqyawf-euq siqnae nawq-euq iqbax-anr biciq bur-awq. Mirtsaq heu khoertav noeqtmq duq khawr-eu nuima sharduq maqjav-a. Smrmuiq ngaeq-aer muiq nar, yufyar jawryar ngaeq-aer shaq mae. Aqjeq mirnae, smrkhoeq tanrjoe daelar gar yaguv-eu mae. Yawshaq zaqdeuq-aq, uqcif yufyar yufmuiq mae. Tiqjeq-anr-iq khanqlanr khar maqya-a. Yawshaq zaq jale ngae maqjav nga laer-aq, jawr ngae yawshaq mae. Smrmuiq zaq jale ngae jav nga laer-aq, jawr ngae yawshaq mae. Yawqha pyurshuir-anr khanqlanr-eu nuima jawrduq maqdan ler-a. Teumirnae, Jarlif lafkhoer aer-eu, jaq-eu dawr-eu jeq maqaer, zmq-eu pyurshuir maqaer, tiqnan gharduq tiqnan jav nar ghaq mae. Heugar nuikhanr shir-awq. Smrmuiq muiq-eu jeq-anr taqpov. Smrmuiq muiq-eu jeq-aq, yawhaiq jeq-anr nae dawqtawvluf-eu uqdzan pyeuf mae laer aertaq-euq mae. Ardzaeq shaqdzeur-euq deuq khawf maqmuiq, ardzaeq javdzeur-euq deuq khawf maqmuiq-a. Tsaqtsaq ni aqyawf nan aqyawf gharduq lofni jav-eu jeq tsaq duidui mae. Ardzaeq javdzeur nar, Miqyaer-anr maqpov-a. Ardzaeq shaqdzeur nar khawf, smrkhoeq khoeq-ir-eu mae. Teumirnae, teu nyiq jeq-anr luf Miqyaer nuikhanr maqshir, nuima maqtsaq-a. Teumirnae, muiq-eu jaq-eu gardeuq mrpaq-aer ghae-eu nawq-euq zir aryamq tsaq ngae mr-awq. Khof shuif-anr nawr daef urlaf-eu lof-aer, muiq-eu mrmyawq sarkawv deuq mr-awq. Aqdui ghaqkhav lov jav ngae, nuinoeq bym ngae maqmr nar, nuinoeq keuv khawf lafjae maqmir, nuidur keuv khawf kuirlaf maqyaef ni pyeuf-ir shaw-awr, lawrbaq lawrma kaq-eu lof-aer dur mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, khof shuif-anr daef urlaf-eu-aq, yawmuiq jeq-anr kuirtof ciq-awr, arkhof yawshuif lof-aer gar shuif deuq ni muiq-eu yawshuif deuq mr-awq. Nawq-euq gharduq doer-eu arnan maqkeuv lar-euq yawkaq, muiq-eu gardeuq-anr kuirtof ciq-awr danqbae-awr mr davlef-awq. Aqcawq nuikhanr shirni mr-awq. Cirni shir khawf dawqpae daefni, ghawrmawr shir byov khawf, nawq nae mrtaq-euq muiq-eu gardeuq khawrtaf khawrter dovni mrtaq sartaq yaf-awq. Aqkaq-euq dawqdaq aer-eu, miqtaf miqyir maqsaer, cawtaf cawqyir maqsaer laer aer-eu mae. Micaer ngaeq-aer tavler-eu kanr-aq, ngaeq-aer ymq mirnae deuvga shaw-iq-euq mae. Tsawrhaq yawbym deuq-anr aqcawq yawkhav-aer ghoe mirnae yir teq mae laer aer-eu mae. Heulof-aer mae. Tsawrhaq yawmuiq yawjaq yawtsaq yawdawr yawbym tiq ghaq-anr aqcawq ghoeduq mirnae, 70 khof 80 khof daef-eu khoer-aq, tiq khof nyiq khof taef-aer daef-eu lof-aer dur-eu mae. Aqjeq mirnae nga, aqcawq nuijan jav-awr ghoe nya-eu tiq ghaq baqdanae, tsawrmuiq heughaq shir-euq gar aqcawq serlar ir-eu mae. Aerkhawf, khaq-eu tsawrhaq tiq ghaq nae 50 khof daeflaf-eu khoer-aq, 200 khof daef khawlaf-eu gar dur-eu mae. Aqjeq mirnae nga, aqcawq maqkhawr nanrlar taq-euq mirnae, teulof-aer ghae-eu tsawrhaq yawdaef daef-eu-aq, mirtsaq tawqkhawr-anr kanni daef-eu mirnae mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, khof shuif-anr daef urlaf-eu-aq, arkhof yawshuif lof-aer nuinoeq nuidur yawshuif, mrmyawq sarkawv yawshuif mr-awr, aqcawq ghoe nya jan nyani daef-eu tsawrhaq tiq ghaq pyeuf nar tsaq mae. Aqcawq nae yaqkhaer bi yaq-eu tsawrhaq taqbi pyeuf-eu. Aqcawq ciqhuiq ciqmanrni daef-eu tsawrhaq tiq ghaq pyeuf-awq. Yawmuiq yawjaq yawtsaq yawdawr dawr laer daef-awr, sarjax yif-eu lafkhoer mr-eu tsawrhaq-anr aqcawq nuikhanr shir mae. Miqyaer khawf nuikhanr shir mae. Aqyuif aqnyir deuq-or, nymq mr-euq sarkaq-anr hawsher. Aqjox-aer parlar luf-eu nga. Mirluv maqluv-eu tiqnan-iq maqbaw, mirkhanq maqshuq shaq-eu tiqkhanq-iq maqjav-a. Mirkhanq tiqkhanq nar, jeqzaq saef jaq-eu lof-aer, tsawrhaqzaq kharjawr gar nyaef nyaef-aer saef-eu khawf dovlar taq-euq mae. Mirkhanq tiqkhanq tirkhanq khawf maqtsaq maqjoe le ni guirdeuv deuv-eu mae. Miqzaq yawzaq yawkaq ghawq-eu khawf myaqlar luf, mirkhanq sarkaq parlar-eu lof-aer, daefjeq daefkawv khawf parlar-eu mae. Yaqmiq yaqyo daefjeq daefkawv khawf parlar-eu nga. Oermr bar-euq hawr-eu maqbar-euq khawf maqsiq larni, yanr jav-eu lof-aer khawf oermr khawf maqbar, kharyaeq lar-eu lof-aer daefmawf-eu lof-aer daeftaf jawrtaf-awr byae-eu mae. Tsermiq yur tseryanr khawf shar-eu mae. Heulof-aer taef-aer pyeufjir taq-euq nga. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, hawsher. Mirkhanq khanqluq khanqso so lof-aer, tsawrhaqzaq deuq khawf luqcaw socaw-eu mae. Heulof-aer bipyeuf lar-eu heu-aq, naef Saqdaq tsawrhaqzaq deuq Miqyaer-anr maqbi ghoe, Miqyaer-anr maqbi pov ni, tsawrhaqzaq-anr sheuqyaf-awr, teujeq teujaer-euq maeqnan bi caw tae ni gar mrluf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, mirkhanq sarkaq hawr-eu tsawrhaqzaq luflar serlar gar taqhaw. Taqjawr geuf-eu teudeuq-aq, gardanr maqtsoeq-a. Miqyaer-anr pov-awq. Miqyaer-anr dzawgeuf-awq. Khof shuif-anr urler-euq lof-aer, Miqyaer-anr nuijan taq-awr daef davlef mr dav sar davlef-awq. Nawr maqshir nmr kaq keuvni Miqyaer gar mr ma. Miqyaer-euq maeqnan cantae ma. Jeular ngae ngar Miqyaer-anr maqsiq nya ngae, daeflaeq mrlaeq-eu taef-aer khawf ghaq mir-a. Aqkar nar, ngar khof shuif-anr daef urlaf-eu-aq, Miqyaer-euq guiqlanq baqdanae ma. Teumirnae, yawqjeq navluf yawshuif par-awr daef dav jawr davlef ma. Miqyaer gar mrmr-aer daef ma laer noeqcaev-eu tsaq mae. Aqdui tsawrhaqzaq heu-aq, daeflaf-eu nan siq khawf, shir nan tiq ghaq-iq maqsiq caev nya-a. Daefnan shirnaq Miqyaer-euq aqlaf lafkhoer jav-eu taefmae. Teumirnae, yawmuiq yawjaq jeq mr-awr, zaq-anr jeqbir of nyani laejae-awq. Jarlif lafkhoer aer-eu, tiq ghaq-euq aqda nae daefmuiq yaf-eu jeq-aq, zaq-euq zir oeq zir keuvni guiqlanq ya-eu mae. Tiq ghaq-euq aqda nae daefdoer yaf-eu-aq, zaq-euq zir oeq zir-anr keuvni guiqlanq doer-eu mae laer aertaq-euq mae. Teumirnae, yanr-awq, nawq-euq zir-anr taef-aer doer-eu maqngeur mirnae, zaq oeq-eu zir-anr keuvni nawq nae daefdoer yaf-euq heu cawdzaq-eu mirnae yanr-awq. Nawq nae mrmuiq sharmuiq yaf-euq guiqlanq ya oe-eu zir, oeq zir-anr keuvni muiq-eu mirnae, nawr shirbyov khawf guiqlanq ya taef-a. Aqkaq-euq dawqdaq aer-eu, darsir shir-awr yarkhaq maqshir, darsir yarkhaq yo-anr taq, maqshir shir-awr nmrngaeq maqshir, maqshir nmrngaeq cu-anr taq laer daqtaq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, tsawrhaq shir nga laer-aq, gar maqshir-eu mirnae, mirtsaq heu maqbyav nmr ka keuvni jav mae. Aqda shir nar, yaq-anr taq yaf, yaq shir nar, oeqpaq oeqlaeq deuq-anr taq-eu mae. Narhaq sher, Miqyaer nae bae-euq tsawrhaq yawbae guv Aqdaq Erbav-euq aqli aqyuif ghaq Gaqirnav, aqnyir ghaq Aqbeqlav laer kur-eu mae. Ardov ghaq nae aqnyir ghaq-anr myavnav-awr diqsaef-eu mae. Mirtsaq khoertav iqbax javle ni iqbax mr baebae-euq-aq, Aqdaq khawr-eu Erbav mae. Tsawrhaq diqsaef baebae-euq ghaq Gaqirnav mae. Teumirnae, Miqyaer Gaqirnav-anr aernaeq-eu, Nawr dawrcoeni mr lawnmr-aq, laqkhaq ya caer taef-a. Nawr yawtsaq yawdawr dawr-aer maqmr-eu mirnae, nawq-euq nymr ghovkhaeq-anr iqbax keuvle luf mae. Iqbax nawq-anr uvlanr luf mae laer aernaeq-eu mae. Aqjeq mirnae nga, yawqha yawlaeq maqnoeq pov-eu mirnae, Miqyaer maqhageuf-a. Aqdui khawf, Gaqirnav lof-aer yawqha-euq yawlaeq maqnoeq pov nar, Miqyaer maqhageuf nya-a. Teubaqda nae khofshuif-anr daef urlaf-euq mirnae, yawlaeq yawca mr-eu jeq byaerdzae jir-awr, Miqyaer-anr ghoeghoe-aer yawtsaq yawdawr lafkhoer daef-awq. Yawqha-euq zir-anr taef-aer maqngeur, ya oe-eu zir, oeq zir-anr keuvni Miqyaer guiqlanq yanya ni, khofshuif-anr urler-euq lof-aer gar yawshuif shuif laer mr davlef-awq. Miqyaer-anr dawqpaeq taq-awr daef-awq. Nawr shir khawf guiqlanq yanya ni daef-awq. Miqyaer yarkhaq dar-eu jeq-anr buq-ir law-ir-awr, mqtav mirkhanq jeqbir of-eu mirkhanq-anr yajawr lerni laejae-awr zifdan ni jawr-awq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq jirshaw-iq mae. Iqnan yagaq-euq Miqyaer-euq dawqkawq heudeuq-anr yawmuiq-aer noeqtaq-awr, nawq-euq daefzir lafkhoer zmq-awq. Heulof-aer janr nar, Miqyaer nuikhanr shir-eu jeq pyeuf-eu mae. Iqnan-aq, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq narhaq-awr, heugar arsaq saq ma. Ngaq-euq nuima, nawq-euq nuima, Miqyaer-anr aqmaeq ma. Ngaq-euq saflar, nawq-euq saflar, Miqyaer-anr jaceuq ma. Ngaq daefzir khawfni, nawq daefzir khawfni, dawqtsar tsar-awr jaceuq ma. Haleluya, Miqyaer-or, jaceuq ma. Haleluya, Yeqsur bae tiqkawv ma. Haleluya, banqhuiq-eu Yawsanr Miqyaer, ngamaf nae aqmyanluf dawqtawvluf naeqlaf. daefzir khawfni, nawq daefzir khawfni, dawqtsaq tsaq-awr jaceuq ma. Haleluya, Miqyaer-or, jaceuq ma. Haleluya, Yeqsur bae tiqgawr ma. Haleluya, lafhuiq-eu Yawsanr Miqyaer, ngamaf nae aqmyanluf dawqtawv baqnaeq lar. Haleluya, Miqyaer-or, jaceuq ma. Haleluya, Yeqsur bae tiqgawr ma. Haleluya, baohuiq-eu Yawsanr Miqyaer, ngamaf nae aqmyanluf dawqtawv baqnaeq lar. Ngamaf nae aqmyanluf dawqtawv baqnaeq lar. Shaqzanq myaq-eu mirtsaq, nuisar maqza-eu mirma, noeqcoer zagui-eu tanqhawr, jawrluf-eu heuzir lafkhoer, sheuqghae laf-eu Yawsanr-or, hawpir laf-eu Yawsanr-or, daefngae tiqzir Miqyaer-anr guiqlanq huiqma. Aqmaeq dawq bi ngaeq nya-awr nawr-anr ya jaceuq-eu, ngaq-euq naqbawr-anr gaqnya-awr Miqyaer dawq ya narhaq-eu, ngaq-euq myavnuiv mawrnya-awr guiqmawr laf-eu Jarlif, daefngae tiqzir Miqyaer-anr guiqlanq huiqma. Daefluf-eu poeq Miqyaer-anr guiqlanq-awr tsaqtsaq-aer jaceuq, banqhuiq Yawsanr ngaq-anr garma sheuqghae laf-eu, ngaq-euq lafkhoer Miqyaer-anr guiqlanq khof-eu maqjav, ngaq-euq dawqtsav heudymr nae guiqlanq huiqma. Shaqzanq myaq-eu mirtsaq, nuisar maqza-eu mirma, noeqcoer zagui-eu tanqhawr, jawrluf-eu heuzir lafkhoer, sheuqghae laf-eu Yawsanr-or, hawpir laf-eu Yawsanr